Лӏымрэ хъумпӏэцӏэджымрэ. Зы лӏы гуэр гъуэгу тету здэкӏуэм, гуэдз хьэдзэ зыхь хъумпӏэцӏэджым ӏущӏащ. Лӏым ар игъэщӏагъуэри еупщӏащ. Мыр сыт хъумпӏэцӏэдж мы плъэфыр? Шхын золъэф. Атӏэ уи щхьэр апхуэдэу щхьэ гъум? Акъыл илъщи. Атӏэ уи плӏэр щхьэ бгъуэ? Къару схэлъщи. Атӏэ уи бгыр сыту псыгъуэ? Мащӏэ сошхри. Атӏэ мы гуэдз хьэдзэр сыт хуэдизкӏэ урикъуну? Илъэситӏкӏэ. Лӏым ар и фӏэщ хъуртэкъым. Згъэунэхунщ, жиӏэри унэм ихьащ. Хъумпӏэцӏэджымрэ гуэдз хьэдзэмрэ кхъуэщыным ирилъхьэри и щхьэр игъэбыдэжащ. Илъэс дэкӏащ, илъэситӏ дэкӏащ, илъэсищ дэкӏащ. Илъэс еплӏанэр и зэхуэдитӏым фӏэкӏауэ, лӏым игу къэкӏыжащ хъумпӏэцӏэджыр. Кхъуэщыныр къищтэщ, и щхьэр ӏуихщ, ӏэнэм триӏубэри, хъумпӏэцӏэджым щӏыгъуу гуэдз хьэдзэ ныкъуэр къихужащ. Лӏым ар телъыджэ щыхъури еупщӏащ. Мыр дауэ, гуэдз хьэдзэр илъэситӏтэкъэ узэрырикъуну жыхуэпӏар? Гуэдз хьэдзэ ныкъуэм фӏэкӏа щхьэ умышхарэ? Си щхьэм илъти аращ. Уэ илъэсиплӏым нэскӏэ гъэру сыпӏыгъащ. Ар илъэситӏым сшхыжамэ, силӏыхьатэкъэ уи гъэрэщым. Лӏым хъумпӏэцӏэджыр иутӏыпщыжащ.